mwezi ulwa bikira mumakere mafumo kulindandia ukala mafumo kulindandi kwa tindu wa bikira ni maaluma masanka wa kupete mwezi ulwa bikira mumakere mafumo kulindandia isimanyirukae kiulete kumbala kwanza ndio bali masanka ngandi isimanyirukae kiulete kumbala kwanza ndio bali makenga kukukwata mwezi nyandi maluo kapimana kumbala kwa mumune mwa mwezi kilimu cha kukumana takupiga kulekeni kwa kilimu utakupiga kumba ndiri wa kilimu kijajia mwapili kilimu bwala mwafutu ala malwa nyo bila ya malwa moyo andi malwa bisi andi malwa bukolo bwandi bwa mudiri bali wani bankambo bandi budi woto kwa tanadi mukerenge mukati mwa timwe chamba kumtike manina tuwale ni mulambo kumpa la kwere takupiga toni chaka ne titi ni bwala kutu ala malwa kilimu kizima kumpa la kwere mukerenge wetu mwenye kilimu lwala kumpa la ili bwala kubanda kumukuna wewe tuwale ni bilabi yetu mwapili nalo ni malwa ndi wo atili mutizima abo kumwengera akutanira ibwala dine byebe mwalo kwende ibwala dine byebe na simalo kumwengera bandu bwala dine byebe tuwale ni malwa wo kumpa la kwere sasa bila mukerenge wetu badi kulia dini ne kuti wakati timane kumpa la kwa Kristo ni bulele bitenge ya buja kutukwata bitenge ya buja bikwata bulobebu bitenge ya buja kweli mungu ya bado bidi bakazi bana ni bade di babu bana kabene di mana kumpa la kwa bidi babu ni bulele to mukazikene wi mana kumpa la kwa mungu muwandi ni bulele to mungu mendene mwini kene wi mana kumpa la kwa mungu jangu ni bulele to kadi mantu badi bidi oh malwa bantu bakwena utoni kumpa la kwa Kristo mamba ni Kristo ngani Kristo ni mukirimu wa bulelela bike ya bulelela takunyanga buloba bike ya machini anini na bike ya bulelela ili mama ni nako fukuru ni bwana ili kaba kufanyika pata kwa watu wengi ipata kwa watu wengi bupata kinu akadi ya bidi mujio kwa mwana ili mama ni nako kumana kumpa la kwa mukirimu wewe ni mtu wa kwa maana katu akakutendelea bomu ni historia ya to ali kilimu chamba kumpiga manina ili mtu akupasuka mtibaba vita baba ili mtu akweli tatu wewe wenye nebe kwa alikutambe bunene kwa maana takataka kwa kubele mtitendelea kijaji kutendelea kwa kusinduka ili mwezi ni fili mulamu wenu muni meyanzani wenu akukuma mudiru mukenzi wa kumudiru mukenzi munene ulu dinene bakiliba lume bakiliba jazini bakilibana ni mane ni mulamu wa kulelela kumpala kwa mukelemu wenu mimi kala ni mubikira ni mukelemu wenu mimi kala ni mubikira ni mukelemu wa bulelela mimi kala ni mubikira ni mubikisimu ni kumpala kwa niki sionso mimi kala ni mubikira ni mukenzi kendi uli mumbani mawe na kete kati inaji kwa hivi mtu adire malu malela binti bilelela makenga malela bako abubalalo ni makenga mawe adibubamani bamba makenga ni nganzandi bamba makenga ni toko apete ku di Kristo badikira makenga na mumu di muntu akukukwatira gwe mwakutuweke makenga swai ni mawe swai ni misanzu wewe kumpala toko mbodi zile mugeremwe bande kwetu kwa kumugu na wewe muondoe bwaka sabanga swala ni lusanzu mwakudi yonse nemi ndwala bya ni lusanzu wali ndwala ni lusanzu wangu muwani kumpala wewe mukajuani bana bani ni mudimu wa kumpesa ndwala ni lusanzu wabukiringu wabakirimu wa kumpesa anini kala bulombo le bakiri ni mutima mudi anini kala timu peki bakiri kuma kwa kete mutani tani chabakaji anini kala timu peki bakiri kwa kete mutani tani chabalume ne turumbulule ne tole lusanzu ni sambuke mukiri mukidali dinisha ni nene kunde kedi kwa bonso nani ya nyingi dini ne tumuni kilichote kitwanda mu kwa tulikumbala kwa mukerengu wa bulelela tulikumbala kwa toto tukoni toto kwa mtu kwa toto Tanzania ni mukerengu wetu tulikukulomba walba ng'ombe wa walbu kola bana betu bapimana kumpala kwebe ng'ombe patula bakiri bunyaba yose akaribu bikala ng'ombe wa kunyumishima ya bakiri ng'ombe tutankisha pani ya bakiri bako bubakaye bikimu bya bumi kaba ibama ni tumunanga ni munu laka zibetu ni bana ni balo mbetu ni bana betu bako bubakuta tabo bikimu ya byanza mabawoso bakwali kila mukerengu wetu ng'ombe webu wa kutubikila ng'ombe wakati abantu wakutubikila badi mujila bako bubakusika tanga badi bakinyana bako kudilongolola bikulwa walba matu kwa kumana kufumbana mwana wanzani kalibo mwakumu tabe mwene kuduwa leo bila kumbala kwa tatu wangu bila la kumana kwa jibo kunyuma
kwama ni matango kan ni wal wa kumira na kutula jirai luai betul ba kukerenge luai mesti bisa mukerenge weno nasina nulo kumaka samaka sagena sana nasina nulo kumaka to kwani bwa kumani mafuta mujiro weno balalo mundeke balalo mumakine balalo kuturu balalo kumakalo balalo kumakasa kini angani woni ya kunu dikila tujile lo mukerenge lo kunu dikila luai kuti bisa mukerenge weno bila weno mundulula to kwani bwa kumani mafuta kumbala weno mungu ndo kuro menu wa kunu dikila mungu ni kamini bwa kutingana bobu tibidi munyo mungu ni bwa kutingana to kwani bwa ko ndumani mafuta kumbala weno bwa tibidu kanseno tibidu kansani tibidu tatu wani wa kutu tibalu kabwani bwa mbomu ni wakamo watu ambao bwa tibidu udindani urudi kila matu bali tibidu udindani bwa budini budini ni sakaliani yeye ni boss bali bwa ko tibidu tani urudi peke bitu bwa ni boss bali bwa ko tibidu tani urudi peke bukolo bwa nyuma ni bukolo bwa muzini mulamu wetu twakumana nayo kumpala pere mundu wakati wabana balwa tukali kubwele bakwetu kubanda kumukulu webo watibila idini balwa kukala makumbane idini balwa kukala bantu bamulelela idini balwa kutwala bizibilela idini balwa kutwala malumalela yo tuliki likenze bikali bizelela balwa ndila bya mudimu wa mwakuli wapoze mukati mwasilimu tivi wangate mulamu wetu wa milioni kuistato banjelo pangbe bakaya tiketi bakimba badikala kuloba tulitulo mbele dikele bilion mukele mwetu tulibikela dine diebe mwaba wo tulibikala kwa kumana kutwambile ne kwa kwenda tikala tikendele dibidika bifabuloba to ibakuka anga tikufu udini sabi ya tikufu bya lumuntu mwe tikufu tidikimwe tabi ya bibidito tadurumwe udukulimukelene ibako abo bali batendelele mwabaka bikendelele ni pete musiku wa mbele wa kumwelele mwabaka bakristo bali bo mwoni bali bikendelele do sini bwangu wa kutendelele sasa batu bikendelele kumungu na tuamba ni Kristo wa kuzingana bako abo batendelele kwa bali batendelele ya nyo sini kwa bama ni silimbiki ni Kristo hadi ni bikende ya mulele la nyo sasa tulisimani bobo bali bashima udisimani ndani wa bwani udisimani ndani wetu ikaoni cha kukumbana pata kwa walusanzu wa kumweneka wale sijibuta kwenda kwa walusanzu cha kukumbana ili tubasikia mubyanze byebe ili bata kumuna kulifikala bulelela kwa tulikuwa politiko tulicholandira tulisukana tulikuwa mali tudini mwanza kwa mulibwana wa mfurushi wa kuzika bobo bali pamba bene mwanza kwa mulibene disima bene mwanza kwa mulibene ba bulelela bedele sasa tena ni bwalo kambo etu bwalo mwa mukini wakabo tudini confiance primaire ndiye tubalombera wakutwandira ni balwalwa kwa ni muntu yako bayike to sasa tena timu ditane ya bwa kuba yike bwa mwanzani to sasa kaba yike bwa jingine ya Kristo to aliwe wakatwandira ulimwenzeji wa matu benje bakutu mbale ya bupan bazikuli ya mama ni bulele Kristo wakujina bakutendeye mukunyedu ule tente mukunyedu kawe ni kala ni bakujinka yabo bitumbi yote bikenele bibaki kelika bena bamani ko bitamita kukumana mukelemu wetu mwawe utitani kilibana betu bakutumike bakuzikule bamjabu ni toka kumuna toka kumanye mwewe toka kutabu tulitulombela bata jibamuluku ne bamuluku tulitulombela bana bansini bansmanu tulitulombela bantu badimuzi ya mali badibofu ani bakupu badibotana ni kaninya kwa bana babu na sabaka babu na smalu babu ani baladi babu kabe na bikala ani kaninya kabatu mwande ukikala kumabili mujonso banu pamushi wa mushi mucho tubasanga ni banka abo betu bakali azira kumbala zake ni kumanyi zake bikala heko ni kwaji kumwene kedinse ga bikala pabulo bebu sendelele to pamwene kedinse ga bikala pabulo bebu sendelele bikala nzaji wa kulongole de mungu bikala pabulo bebu sendelele kitu mune muntu wao muntu wao ne manyike nikidikishe muntu wao kadini nikidikishe nyeni kitu amani lupo gane no bikala nikidikishe nyeni bukapo ne muntu wa banka abo betu bikala pabulo bebu bosi bakaya sisi tulindela nani yabo na kulupo mulimu wanjani ustade familia yonke adili ya kukumanye kutumike ya Amerika kwele bwangu ni mwakuku kwa sababu nzambi ya imumani kia no bakwidi kadi bulobo buzima boss bali bateredine yeba batendele di manzani bali badila mwadi bol kwa madiro alikuikana amuntu bya ilituba buruga ilituba chamo bya zuri boss bali basama ilituba lombela kadi biku bene nyetu
bantu bali baba mumatunga abo bali mumatunga makwa tulichuma kya munyangi de tulichilombera banfu tulichilombera matunga banfu muli bantu bali bikala mumatunga muwakushala mumwe obuloba busima meya mumukande wanzangi yakukumbana mukondi kama kwa kushibiro mukelengu wa bansanti na lombole buloba mukelengu wa bankedi na lombole buloba mukelengu abikali kumbala kwa mukelengu banzani mukelengu wa bakiri buloba kushima ndi bikali bukuni ndi mukokeshibu kili mukelengu banzani konga chicha kukumbana mukelengu wa bakelengu kokeshe buloba bwere mukelengu wa bakelengu kokeshe mantu bere kimcho kwetu